Tic. Ça filme. Et je reste comme ça. Ouais, je l'avais chargé. Il y a un meuble. Mais pas tes autres. Il y a quelqu'un qui me l'a pris et ça me l'a pris sous le nez. Et la même cuisine. Qu'est-ce qu'il fait? Celui-là, regarde. Tu regardes, tu vas la regarder.